Hake beleke kha khamjangnai kokmo khoroksa tiprasa sikla Parmeshwar Reang boni thaingkha gonda tisha bongni anchayeno Anando melao thangai buni kebeng laima jaga mana khaitini bodol khe buwei last ke khiklaroi miao khai boni langma chokha hake bono bodol khawanje posungni bororok buwei langma chachoi rekha hake bo jagao tongsinai tiprasa lukurok omo simi ya kaisa jungchini area o sandike buwei langma chachori toni jagungga kai bongni area o kai butik khlaijangno hake tini Parmeshwar ni family no logirinya ni bagai Bubagra bo boni nogo soika tai boni mangke thino nairigikha hake belekeno khakamo o mangphili rungnugui Bubagra bai kebaglai bini family bini babu bina ama bin tai sister ro kaplai mani hake tiprasa lukurok tiprasa siklarok tungphlalaija toma hanmale botini andike bujagai bini langma chokha maya tamaya khana ani phanang mano nini jora phanangai mano amoni baginyo joto tiprasa rok thanjake kokti sanan nango tai thanjake walai suklai ingyawi tongna nango hake kubuni borok jungno jai nangjagya chini bororok udul pudulung tongmani bagai jesapano khlairo khana ana phana khlairnai khana nono phana khlairnai borok thancha krei borong jesapano khlai tongman hunai bongni mindset bongni bokhorogo amtike wanchungmani phayo amono chini tiprasa rok politics o simi thancha hngei ingya yang je ground level non political bochung joto tiprasa no anganti dormo hinyawi tai nanganti jat hinyawi thancha kai chung kubuni bosongbai chung amtike satokjagei tongyawi chung thanchakai kok phirogna nangnai hayake chung amtike no satokjak tongnai ani mote ngake chung amtike satokjangmani yognani ngake chung ketal haste se nango tako buhuro angomo politics no nahare kok samaya chini tiprasa rok anti khajak tongmani bagise ang tabuk sawi tong jara andike Parmeshwar Reang no boi bwtharnai o borok no Tripura hasteni naimathang bedek ro grak majra bere sasti marnai hayang ngeke tiprasa rok thinango beleke bejalangnai tabuk amti khajak tongmani karon omono normuju tongna bisweje debrama bo amrikene bwthar jangmani a bwtharne borok no kahamke grak majra roi borno sasti rikhakai a jorao no tabuk amtike thina nangla khamo Parmeshwar Reang tabuk bo bono bwtharnai rok no sasti riyangakai borok teb kiryangnai alongo simi kisemisa dawe hani phiyog gisere ble jingtesa khaimanu hune kobuni borok rok ba amtike ne khanyai kiryangnai tebo haike norok ni mote ngak bati matong nor komani bising tike sahar matong o je themrang rok no nong mote bati khanya nang borok no amon norok komani bising tike sahar manu tabose sini dofani baksa buksu tiprasa rok kobuni bosongbai kaijago kobuni bosongbai hamjago omono tomo wanchugya chini tiprasa rok thinango tomong no kebo kuno saimiya amtei mamangi tonghakai chini tiprasa rok thinango belai khe kirima singsa angnai omoni yakni kagnani hingakai tiprasa rok jotono thanjangne nangnai nangamtei dorma angantei dormo nangantei jat angantei jat hinyawi joto thanjangne nangnai political simiya yang politically bairao tongnai society obo chung jotono thanjangne nangnai hingakai nungdu pasa angdu pasa ngai piring poro ngai boi kirija yam tikhe boi pengjagya amono tiprasa rok se thanjangne nangnai tabuk o jorao se amting tonghakai tai 10-20 bosorni pore bwti ingno amo wanchugui pan manye hagi tinini video amsung ro video no sajak like khlaidi tai channel no subscribe khaidi bell icon no click khaji je pura ang video ketal daw nong noro notification sokinyani bagai tai noro ang bai krungna ninga Rwng TV Facebook page tai gmail id bo rejak tongo description no hambai।